On bhfuil le héidirrod agus taide diontaigh éon scoláirí le héana na measc a bhréag nóchan bhéad atá fáiteach ag seosamachtánacha agus choleachathe. Well, sé an taithí a dtígann tú tá discúrsa an éadóchais héis fás timpeall an taide agus tá difriot idir an taide héin agus an teolas héin agus an chuí a gcuirtear sin na láthid agus na tuiscintí ideolaíocha an ammanna a bhhainann as sin. Sin rud I deirimse tá an buidélín níl si trúmaí fós. Tá pobl Gaeltachta beo ein a bhfuil tean go róchasach rá labhairt aonta, rá sealamh aonta I dtithe príomháideacha daoine. Ina hananta sin tá rudaí eile tá saibhras cainte ag na caintéirí óga Gaeltachta inniuh nach bhuaitús na Gaelscoileanna nach bhuaitú taobh móg an Gaeltacht. Bhí chuige duine nó mar sin sa sumpla ar gomastá hangach. Sumpla anbheag tá cór daoine óga boráistin chruic, bhfuil háscór duine óg idir beidir 8-9 bliana agus 3 bliana déag. Bréag naon an chaint a chluisimse ó lá go lá mar bháil an phobal ag na gasúise atá a sóisialú tríhilge chuide go na tátail atá in discúrsa se an éadóchais. Gahamid neamhord mar sin dhéanamh don taide seo. A bhhailart cahamid éisteach leis a taide mar tá sé tharbheith fiúntach agus fólam ó na moltaí tharbheith praticúla atá in sa taide sin na moltaí faoin óige, na moltaí faoin bleanáil teanga atá sa staidir cuimseocht teangólaíocht a 2000 agus a 7 agus atá rá aimú inis nó tá na pleananaí a gcuir le chéile ach níl searáite in éonáid sa taide gur cheart go hisismíthairí éirí as gaige a láirlan go gasúid. Is fáil a gcuid gasúir sin dhéana darlumm, mar go geann tú an Ghaeilge ben béarlach go beréanús. Ach go geann tú an tús ceart, agus tá sé aitheanta in sa gáras éideachais, tá sé aitheanta sa bolasaí éideachais go Ghaeltacht. An bhfuil de Ghiarán go banúsach fréamhathe in san clí go bhfuil an teachtarach nó an taide seo chu an láthir go bhfuil sé éadóchasach an áide bheitdóchasach. Roiide sin cuiidirá ach is in san éon abair bháin sin ná cheart go hisismíthairí nó nach mólhocht duine atá ina scoláire Gaeilge a pléile cuasaí sa cheangólaíocht agus a pléile sé taide se molla go bhhaine gan goláán a thóige le Gaeilge. Sílim nach bhfuil an tuiscint sin le baint as a taide sin éid. Tá an taide thar bar agus tá moltaí cumasacha deanta. Cynneá mu dearann a ggóil an tabar. A gapan tú go raibh sé mí ragrach a le héidirrá? Ní fumsa i le héidirrá tá rá cheistú ní me a gur liped gon cinál sin éis. Ní déarhann héine mar hisismíthid a thóid mar chláán sa Gaeltacht le Gaeilge, mar bhaine bhí a gobar leis an Gaeilge a bheith híl, agus mar bhaine a choinnig scoláirí óga go leisteach san alscoil, agus iad fuór patúir i leanna Gaeilge, agus a gaile máchas an ús chlúin chearta sé bhéalta, agus iad a gaile déanna éachtaigh.